Tabuk khe mai chalainani phaichajago kha, bo ba tini mai chalaina hinwi kosok paijago kha ta jamaini nogo tini khe. Bwrwino tummani miya chwng Kailabari thamani to phunukjak nongno. Tini hinkhe a bwrwi twi phaimani bwrwi chwlani nogo tini khe panda. O panda chanani phaichajago kha ta, ma phaichajago kha ta. Chini kok bai de bo bat hin, Bangla kok bai se. Chini kok bai bo bat hin ya. Sayo. Chwng ba dalan se himle kalban tai. Dalan de hinba. Ala dalan rok le siya. Dalan de hi. Khunja rosamani din. Rosamani din. Hingke bwrwi kwtal tumani mai charwmani din hinwi bo saiman na bwle. Khunja rosamani din. Ingko omorok agi no nuklaiya iko omo bai. Didi moni bai nuklaiya balukjak sini. Tini Kailabari rogo khe malaiyo ko. Borok khe bwrwi naithok bai naithok, kormo bai korma. Omo hwnkhe boisa phungni hoite yago ma thakjakya. Tamo wngkha? Yakung bai ma thakjakya. Kailabari jaba. Ahai wngkha jakha koinani. Jamai ni se. Jamai ni buma. Abo sa jamai ni buma si chwng miya phro Kailabari thang phro bwsla khulumwi thamala bosi ulta. Jamai ni buma twtwi kap rwngwi. Iko sin bachwi kotor bwrwi naithok twi, iko achukjak. Iko mo bachwi, iko. Ayang kisa twi swi gana. Kwkhwi bwsa naithok sokala swnung bo. Da. Mano kisa kisa solo na. Ha? Amano solo na. Doni bumung tam sale naithok, naithok la. Yang nahan kede naithok, nin bumung tam sakedi. Ha? Nin bumung tamo? Chwla nathok. Ba, taising bachwi rok de sat jan rok ma ros romjak miya plasa. Suit bo naithok soka na handi boni. Jota bo aswk naithok soka bwle. Yang naisi gede kwkhwi bwsa. Phadai sikon ba. O ma, naithok chiplasa nwng naithok. Naithok jak soka ang nono. Naithok soka. Chai tongkho. Bini a bwrwi mala kai phuru, aro kaka ni. Mai chana nachuk lai kha tabuk khai. Bo bato tini khe bwrwi tumani chalai mungo ko chana nachuk lai kha ta tabuk khe ko basi yakon bai yakon. Ako nok malik ta dakon mai chana nachuk lai kha dol khe. Tang mai chalaini ta achuk lai paikha ta. Bes bes chai ongkhor paikha chwngno last. Chwngno last ongkha na, na tei bwle tongno. Last ya to. Iko sikla rok, imo sikla rok group ko. Mai chana achuk laijak. Yakhe chwng mai chana nachuk laikha tei ko. Ang khe to mangsa chaya ba a narwk kha. Iko mwnai song chalainai, chwng khe dol khe chalai sinai khe tabuk. Moja chanai chai tongnai khe. Mai chana nachuk laikha tabuk. Abo last batch wngkha na, hor wngkha bwla 10:30 baji tongkha. Ta khe mai chalai paiwi, chwrai rok kwina kwtal no twiwi mwsalaimani, kisa nai thangsi nai ta hinko mwsalai, mwsalai tongo borok kwina kwtal hinkhe o kormo blouse chumjak, rignai kormo kanjak, hinkhe ganani hinkhe boprangjwk, tei ayang kinani bo boprangjwk, hai koljak lai mwsalai, mwsalainani try khlai lai tong borok, hinkhe abono no. Nai nai tong lai kha ta, swrapsa nai, borok no swrapsa naiwi jan jan nogo thanglai sinai ta chwng bachwi yakon. Chwrai rok mwsalai hinwi mwsalai tong ha ta, tongthok lai bachwi kwtal manlai man ba. Bo bachwi kwtal no twiwi mwsalai tong kha tei ko. Hinkhe abono chwng dol khe bachwi song bai, bai song bai nailai tong kha ta. Dol khlaiwi. Abo naipai kha hinkhe nogo jan jan nogo thanglai sinai mwsana rwngpai haila tang chwrai rok. Naithok naithok khe kisu. Ang bagwi no ang bo thana se muchung yang tong kha. Chini wngkha phaichiri phaichiri no. Hor wngkha hinwi. Ang khe naina muchung mani chwrai rok no mwsa mani no naina muchung mani. Thana se muchung yang tong kha ta. Muchung yang tal no twi twi mwsalaio. Romlai romlai hinkhe ba. Naithotok nongjak tong swkang khe. Belai kheno. Ama, thana muchung yang tong kha. Naithokjak sok tong kha ta. Khum rok rwlai hai mwsalai salai rok khum rok salai. Jamai no mwsari mo ko jamai kok satre kunya gan khunju gandar tam jani. Babu ta babu. Bwkha ta khe. Abo khe boni kuinani, boni kumui ta, boni baini bwsai. Jamai khe boni ukologo tak bachajak, kuinani ukologo bachajak, abo hinkhe jamai ta, jamai kwtal. Borok nogo no bwrwi tumani twinai, charwmani ta. Kuina kwtal, hamjwk kwtal tumani, ukologo khe charwmani. Bachwi bo yapha khorok twi rok tongthokjak.